Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan at Thelma adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Sigod anapintasak. Ngem gapo iti aramid ko 5 adak. No kasano anapasamak dayta, isu ita ti innak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Thelma dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itay kapay dita sango ti sarming anak ko. Apay ayan numapan ka mo tagkaray dita sango ti balay. Tanay, nagadaon ti bulong ang nagregrag. Anya? Siya, agkaraid. Madadaan lang ti pintas ko, nanang. Nagado ti aglabas di tarwar. Tiyak kayat. Isu nga road, nagado ti aglabas. Kat makita daan narugit ti arubayan. Apay, di ka mabaen. Ay, apay aya apagkaraidem di tarwar ti anak mo. Di pa kat madadaol ti pintas na. Ay, dayta ka. Dayta ti kanayon arason dayta anak mo. Ta iso ti mangmangag na ka. Nakarkaro akababain no narugit ti arubayan. Ay, ad-adda na kababain no siyak ti agkaraid, nanang. Iti da ito akinapintas ko kunak lang arunan. Ay, jak kayat. Ala, ingka nga ron ijaunag. Ingka kitaan tay lutlutwat. Tasyakot ni papan agkaraid. Ay, si kamo talaklakayan. Kanayon mo akong sintiran dayta anak mo. Api nga taa ka na yun nga damapan agaram kin ni Delia akaaruba tayo. Kat napimpintasak nga amang ngam iso. Ay, mulang lang ngamin da kita ababaraw anak ko. At dantumat umay agaram kan ka. Amangan no di adal pay. Dagita ngay, ay awan Sa bagay, pagan anok mat ngay dagita. Addan tumat agaram kanyak anata. Kasano, kat makita damot anasingpot kan nagagat ni Delia. Ha, agtal na kamanmat, bakit? Anya mat nga tilaban day je adilya iti kinapintas to'y anak ta? Na, Ngarud no ni Delian tupay matlaang. Awan adayo anapudpud awa. Adayo anapimpintasa. Kan nataytayaga. Ay, anak ko. Dayjay ngay adilya. Ay, saan amabalin nga ilaban iti kinapintas mo? maditi na panakkel anak ko. Nasingpot kan nagagat ni Delia. Oh, papanam, Delia. Nakasukat ka mat. Ag-birthday ka no ni Santan. Apay, di na kainawis? Umay ka ata mapanta. Saan kami pa nagkita kini Santan? Sige, si ka lang timapan, tas si kamot lang tinawis na. Saan ka nga rod na umay? No umay ka, urayan ka. Sanan, si kalaangan. Di inawis ko naklangarudan. Nalipatan na kala siguro nga inawis. Ta saan kayo ang nagkit-kita? Umay kakit din. Ay san? Addamat darayak akasangay ijay ili. Apay anak kami suot ka anak ko. Bigbigat. Masurunak ngamin tatang. Limabas ni Delia. Katmapan ka no maki-birthday kin ni Santan. Di nak inawis day a Santan. Ha, eh, saan mong tumat nga awisan inton kasangay mo? Dandani mo ti kasangay mo ka. Adun to ti sagana tayo. Ha? Agpaiso tatang? Ay na, nagsingpot ni tatang ko. Iso apat-pat gan kayo, ta nagsingpot kayo kanyak tatang. Ay, ay anak ko. Pakaidayawak nga may no ibagada anapintas ti putot ko. Sikati kapintasan dito'y purok tayaw. Talaga mat tatang. Anya manan ti pagsarsaritaan yung agama. Ti manan kinapintas day ta anak mo. Ah, ne. Ada ka manan akong trabida.
Ay nabakot. Pakaidayawan ta ati kinapintas ti anak ta. Saan laeng ati akin ruar akin apintas ti pakakitaan lakay. Ti pintas, masapol nga addamat iti kaunggan ti tao. Adamot babaro di tasango ti istor ni Tata Doro. Inak man aging gagatang, tapno mapansinda. Saan lang ang aday jay Adelia, ti mapandasar sarong karan. Tata Doro, gumatangak man iti shampoo kan conditioner. Mabiit lang abalasang kaw ta mga laak. Adto tigat-gatanga. Thank you, Tata. Ay, Tata, kanayon mo't data nakamotor di tabalay da Delia. Am-amuyo ka di? Ni Tumday Jay, may sa apules. Nabayag nga agar-aram ka ni Delia. Mga nunobyo na pa yun Kasta ka di? Nagkitaan da ngay. Kat saan mat arumrumor ni Delia? Di ta na laang mat balayda. Nagkita dan sa kano ijay balayda santan, idi kasangay na. Kabagyan samat ni santan. Mistiso kano, kan nagtaar. Isumat lagayam anataar ako nayo. Tamistiso mat gayam. Wen balasang kaw. Amom kaday. Naghasat ni Delia. Tauray saan unay arumrumwar. Ket adamang sarsarong karken kuana. Si kangay balasang kaw. Kaslawan sapay mat makit kita kamang sarsarong karken ka. Addan tuwa! Kasano nga ta ang maibaw inti imatang dayja atong kanyak. Siyak ti maibagay kan kuana tanapintasak. Nagswerte ket din dayjay Adelia. No iso ti maasawa di pulis. Ay, saan na rumbang? Masapul asya. Anak ko. Nay, kasla na o nagtipang panunutam Uray lang ako nas day tamuging mo. Ay, mapirdi ata pintas mo. Tatang, kasano ang maibawing ti may sa alalaki ti imatang na iti may sa babae? Nay, apay ang nasa ludsud mo day ta anak ko. Adda nagtaer a pulis ang mapandita balay da Delia. Kayat ko, siya kumati arman na. Saan kat aday chay Adelia? Pulis, kunam. Wan, tatang. Nakita ko hindi ang pulis. Mistiso. Pulis a mistiso? Ay, agpajarming ka anak ko. Kasano nga rod, tatang? Basta pasado alas 4, lumabas dita istor ni Tata Doro. Ingka ag-display ijay, anak ko. Nung makita na ti pintas mo, ay, imposible, adi na ka magustuhan. Mayat tayong bagayo, tatang. O sige, inak to dita istor. Urayak alumabas. Di nakpay ngamin nakit-kita ka. Ngam, no makita na. Imposible, adi nakasitgan. Adda ka digatangam balasang kaw. Apay, masapul ka di nga adda gatangak no umayak dito'y istoryo, Tata Duro. Saan matkit day? Tinamagkulaan. O sige, tapno di yung matibaga. Gumatangak iti soft drinks kan tinapay. Agmerienda ak dito'y sangot istoryo. Mabalinlat ta, balasang kaw? Ay, kunak ano saan ang mabalin ti agi standby dito'y? Pambarak nga agmerienda. Agtugaw kalaan? Nay, ada sumungad amutaw. Ay, isunday tayo orayo. Umayan dito'y. Tata, gumatakak man. Wan barok. Mapan ka kadidita balay da Delia? Wan tata. Awan da dita manong. Ada na pananda.
mabalin ti makiangkas dita motor mo? Awan mat intugot ko nga extra helmet. Narigat ti makiangkas nga awan helmet na. Di talaang mo ti papanak manong. Asidaglaang. Sige italaang mat. O sige, pagustuhan ka, ading. Kumpat ka, ading. Wan manong. Ay na. Kayo katak iti uray lang. Pagimunat man ni Delia. Makita na kami lakit di na lumabas kami. No, inarakop nakmat na ading. Ay naman, pasensyakan. Diyak ngamin na iruwam ang makiangkas. Iso nga arakupad katatlo sana kamatinag. Di na ko na arakupan, ading. Jack makontrol to yung motor. Sapay, rough road na ito kalsada. Ne, matuantan! Anya tinapasamak. Apay anong dakil ti sugat iti rupa ni Telma. Kastamot nun ti sugat iti saka kan lupo na. Mapanak ko may balayo itay. Ngam imbaga na nga awan kayo. Impilit na ti makiangkas. Jack kumakayat awan helmet na. Ngam impilit na. Ha? Igagtartarayan ti motor. Kimayat kat kanya kiti kastaunay. Iso aday jay. Jack na kontrol ti manibela. Natumba kamin. Ay sus. Anay ko, nagsakit ti rupa kang saka. Mabitla nga rod. Matanak mga yab iti tricycle. Taipantan iti ospital. Oh, makita mo tinapasamak iti anak mo. No saan mo kumaakon konsintiran? Adayo kumanapasamak kan kwa na ti kasta. Amok aya akastoy ti mapasamak. Asino mat nga iti maayatan iti kastoy anapasamak. Tatang, naglaad akon. Nagdadaklapiglat yada dito rupang. Uray to legs ko nagpintas. Puro piglatan. Ay, saan kalakuman anap-napan ijay store? Adamot masulbo ay tinapasamak. No si katinang durog amapan agpa-charmeng day ta anak mo. Diyak mat nga rod amaw akastoy ti mapasamak. Kaya't kulaang mat nga agragsak ti anak ta. Gapo iti ayat ko ang maibawing kanyak ti imatang day pulis. Dakdakas tinapasamang kanyak. No ngamin adda kayat mo agunuden anak ko. Saan mo nga apalan ti sabali a tao? Imbag man, tan ako umay ka dito'y balay mi, Delia. Kayat ka nga imbitaran iti umadanin akalay sami ka ni Tom. Agkalay sa kayon. Kablaawan ka. Nagasat ka ta si kati agbalin nga asawa nito. Masarakam tumot lang ti parakan ka, Telma. Siguro, saan pa'y nga ita? Jakon mang namnama, Delia. Gapo iti kastoy kasasaad ko. Awan ti mailawan nga gusto kanya. Di ka ko magpanunot iti kasta. Addan tulat ta sumangbay, aparakan ka. Diyos ko. Ita lang ang umasidagakan ka. Iti kan labas. Pulos ajak ipirpirit ti padak atao. Inikanak iti lang nga anapintas. Ngam nagbalinak anatangig. Pakawanan nak, apo. Katulungan nak, ngagbalbaliw. Ikanak kuma itinapakumbaba a puso. Naamiris ko itan ti bunga ti madi nga aramid ko. Maragsa ka anak ko. Ta saan kan akanayon ang nakakulong iti silid mo? Saan kamot na nakanayon amalmalday? Nakaamiris ako, nanang. Idi, diyak kaya't agtrabaho. Tada iti larupak tikit kitaak iti sarming. Ita, jakon kaya't akitaan ti rupak iti sarming. Ay na, kastalaan day ta anak ko. Tanabiit pa'y dagiti sugat.
Ngam inton bumaybayag, sumaysaya at ton dagita dadakkel apiglat iti rupam. Wan nanang, babaan ka dagiti agas. Mabalin a pumintas basit, nga oray saan nga agsubli iti sigod. Wan anak ko, laglagi pam nga ti kinapintas, saan laeng nga iti langa, no di ket pati iti kaunggan ti tao. Tata Duro, gumatangak man iti bitchin, kan asin. Nay, naimas ti lutwam ita, balasang kaw. Pinakbet laeng mat, tata. Kaya't yo tapadiguan kayo? Anya? Padigwan nak? Una tata, no kayat yo lakit di. Ay, kayat ko Ay na, nagsingpet ka man ita, balasang kaw. Maikawa kayo kadi, tata. Ngamin natangigak idi. Angam ita, saanan. Nagnakam akon. Tata, gumatangak man? Ni, sigamat niya. Kumusta? Dakulan ati tiyan mo. Manuabulan daytan? 7 abulan ng Telma. Medyo marigatanak nga rod. Tadakkel ngamin. Manipod idi nagkasar kayo. Ijay kayo ayan nila kayo mo anak yan. Ita ka lang ay may Wan Telma, kayat ni nanang adituyak pa'y kano, aging ga ama kaanaka. Unmat ang may mayat no inton dandani ka aganak. Ijay ka ayan nila kayo mo taas asidag ti ospital. Wan, inton siyam abulan ti tiyan ko, mapanak ton iti ayan nila kay ko. Umadanin ti kasangay mo anak ko. Anya ka di kayat mo nga isagana tayo. Kuha nanang. Saan akon nga ubing? Saanin ang masapol nga isaganaan dakpay? Bakit akon? Manano ko ma. Apay, ubing laeng ayati masilibraran ti kasangay na. Ibagla pagraragsakan tayo mo't angag kakaroba. Sa bagay. Naragsak matkit di no amin tayo nga kakaruba kat agsasango sag paminsan. Dayta nga rod ti ibagbagak anak ko. Total, maminsan laeng mat. Wen nanang, kat amuyo, naragsakak. No awan ti sakit tinakam. Ken no awan ti dakas nga apal amarikrik na. Naragsak ti kaunggan. Kastoy man ti pakasaritaak, Mr. Lonely. Ididamo, nagmadi ti ugalik, ken nasadutak pay. Idi agangay, nakaamirisak, ket binalbaliwak ti madi nga ugalik. Agyamanak iting kay panangidrama, iti padas ko. Tuy pagayam mo, Thelma. Agyaman kami met pagayam a Thelma. Ti dakas agagam, dakas met ti ibunga na. Numaminsan, santo la makaamiris ti tao, inton adan dakas anapagteng na. Ang anyangay, adaditan, ala, ituloy mo ti panagbalbaliw mo. Husto ti kuna ti inam, ti kinapintas kat saan laeng nga iti akinruar alanga, no di kat kang runaan, ti kinapintas ti kaunggan. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Thelma, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Steph Mero. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.